Tini phasal Longtrai Valley ni 48 Karamchara Assembly bising khopjak Masli bisio kami kami kok pirthani o kaiba nukhungni 24 voters Tipra Motha o yapri seka. Borokno lamsogwi naharkha Tipra Mothani Dhalai District YTF in-charge borom gwnang Paritosh Debbarma tei Dhalai District Tipra Motha President Ratish Tripura no khobwi kubuni adongrok. Slogan, slogan. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long. Bai, tini o jaga o chwng 48 Karamchara Assembly ni bisingo o jaga Pochim Masli bisi, Pochim Masli bisi ni, tini o jaga o chwng naikha je Bubagrani kokno yachagwi Kripamoi Purkasto, tei Joychandra Das, obo khe Sudon Munda, Boloram Das, Gopika Debnath, obo khe total pas poribar ni 25 voter tini o jaga Tipra Motha o joining khlai phaikha. Join khlaimani karon khe obono je tini nai naikha je borokni tini bisio bo chwng habwi kwbangma door to door thangkha, kami to kami chwng thangwi naikha. Thangmani jagao chwng obono khwnao je Tipra Motha actually kwbangma borokrok, kwbangma rajnoitik bodolrok Tipra Mothano khali Tiprasani bodol hinwi hinlaio. Ba bibinno onnanno jatira onek somoy bole je Tipra Motha sudu Tipra jatider jonnoi kotha bole. হ্যাঁ, সেটা নিশ্চয়ই তিপ্রা মথা নতুবা তিপ্রা জাতির লোকেরা তিপ্রা দফার জন্য বা তিপ্রা জাতির জন্য অধিকারের কথা বলে, সেখানে কিন্তু কোনো বাঙালি জাতির বিরুদ্ধে কখনো সেই কথা বলেনি। Nijini odhikar sana thangtini bo Bangali jati hinkhe Bangalini odhikar no sannai, Tipra jati hinkhe Tiprani odhikar no sannai. Obo hai kheno borok tini saimankha, borok bo nukkha, swkangni salrogo chini yango bini bumung Joychandra Das, borok bai chwng swkango Congress rok bo ek loge khlai phaimani, ek loge Congress o silam, aboni pore o kebo na kebo BJP o thangkha. Kintu obono main kok hwnkhe sabo BJP, sabo Congress, sabo tabuk jottono uansugo je Bubagra sara kuno upai kwrwi. Bubagrano ekmatro poriborton, prokritoni poriborton tubui mano, o kok jottono saimankha, jotto dophani borok saimankha. Aboni bagwi tabuk sudu Tiprasa simi logi rio, abo hai liya. Chwng swkango bo sao, Bubagrar je noitik somorthon, Tipra jati ebong non Tipra jati je kunotai noitik somorthon korte paren, protyokho ebong porokkho bhabe. Hingkhe obo hai kheno porokkho bhabe kwbangma borok nogo tongwi bo logi rinai tongo, kintu borok hingkhe tini ekdom protyokho phaino logi ri phaikha. এই মহারাজ যদি কোনো কিছু করতে পারে আমাদের ত্রিপুরার জন্য, প্রকৃত পরিবর্তন যদি আনতে হয়, আমাদের মহারাজই পারবে। Obo hai bongni bwkhao kaisa uansukma phaikha je election, thangnai ADC election ni jorao bo chwng kwbangma uanjwini khugo khnakha je Tipra Motha jodi ADC te na asto, আমাদের অবস্থা থাকতো না. Kwbangma uansarok sao chwng, Surma Bidhan Sabha bo haino by election o thangphuru rok chwng a kok khnakha. Kwbangma a jagani bororok je Tipra Motha phaiya khe BJP IPFT sorkar jodi teisa phaikhai chini nok huk tonglak khamu, chini dugan tonglak khamu, abo hai khe kwbangma borok chwngno kok sakha. Aboni bagwi tinini o jorao borok o jaga pas poribarni 25 voter tini Tipra Motha o noitik babe ekdom protyokho babe je somorthon khaipai. CPM লগে 25 বছর কংগ্রেস করছি, বিরোধী করছি, কংগ্রেস বিরোধী, সিপিএম বিরোধী কংগ্রেস করছি। এরপরে এই গত এডিসিতে তারা আমারে মিথ্যা প্রলোভন দিয়া বিজেপিতে নিছে। তারা আমার লগে জুলুমলাবাজি করছে, ন্যায্য পাওনা থেকে বঞ্চিত করছে। করার পরে দেখলাম যে আজকে বুবাগ্রা দলটারে আমি ঘুমাইয়া ঘুমাইয়া চিন্তাধারা করছি যে এই দলটারে আমি বাইচ্চা নিছি। সে তিপ্রা মথা দলটাই সঠিক হইব ত্রিপুরা রাজ্যের মাঝে। এই দলটাই আমার করা উচিত। এই তিপ্রা মথা দলই আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের উন্নয়ন এবং রাস্তাঘাট, পানীয় জল, চাকরি, বিভিন্ন ধরনের যত ধরনের উন্নয়ন আছে, সব উন্নয়ন তিপ্রাসা এবং রাজা মহারাজা প্রদ্যোৎ কিশোর দেববর্মনের নেতৃত্বেই উন্নয়ন হইব। এই উন্নয়নের বাতাবরণ দেখিয়া তখন আমি দল করব।